Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 12 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, plis ki 250 zenn fi anba laz in tonm ansent lannen pase, ladan 54 in fer lavortman. En fiy 16 an pe rekipere lopital Sesel swivan lensidan kot en boutey delwil doliv in pete dan son lanmen. Biro Servis Piblik i donn plis detay lo nouvo latab saler ki gouvernman pe propoze, kot lanfaz pe ganny mete lo performans e sitiasyon ekonomik pei pour travayer progrese lo la. Touzour dan nouvel, Lasanble Nasyonal in aprouv lapwentman trwa dimoun konman nouvo anbasader e Lasanble in osi aprouv prozedlwa apele Accommodation Bill ki pe propoz 2% turnover tax lo bann mwayen e gran lotel apartir 2023. Sesel pe pouse pour ki bann size ki enportan pour bann pti leta zil ki ankor pe devlope i ganny adrese kot dezyenm some Lanmerik Lafrik ki pe fer Washington sa semenn. Zwe CJSOI in terminen yer kot Sesel in termin dan trwazyenm pozisyon avek 12 meday lor. In osi anonse ki Sesel pou organiz 13yenm edisyon sa zwe an 2025. Pli tar dan bilten nou pou zwenn Vitana Gabriel ki pou donn nou en kontrandi lo sa zwe apre ki in retourn dan pei. Me la nou pou konmans avek lezot nouvel. Zis lannen pase tousel, Minister Lasante in rikord 256 zenn fi anba laz ki'n tonm ansent, ladan 54 in fer lavortman. Sa sif in fer resorti dan en mini senpozyonm ki Departman Zafer Sosyal ansanm avek Minister Lasante in organize. Sa rankont se pour fer bann zenn adolesan vin pli azour avek zot konportman e lasante reprodiktiv. Apre sa senpozyonm, bann zenn ki'n swiv, zot ekspekte annan en pli bon konesans lo kwa lasante reprodiktiv e ki bann fasilite ki egziste. Direkter Zafer Sosyal Beryl Laboudalon i dir ki sa i moman pour sa bann zenn koz avek bann profesyonnel dan sa domenn lo sa size ki bokou i konsider tabou. Pour komemor Universal Children's Day, ti enn dan nou plan ki nou fer en tel senpozyonm pour nou donn sans sa bann zenn dan en room kot zis zot ki la, pe koz lo zot sitiasyon lasante reprodiktiv e demann bann kestyon neseser akoz dan sa forum nou'n fer sir i annan tou bann dimoun ki ankadre sa laspe lasante reprodiktiv. Pour sa rankont, in annan lentervansyon diferan partener. Lo kote Minister Lasante, Dokter Nelly Marie in koz lo plizyer laspe ki annan pour fer avek seks. I dir ki bann zenn i bezwen bon ledikasyon seksyel pour zot konnen kwa ki zot kapab e pa kapab fer e ki bann risk ki vin avek. Bann zenn i bezwen osi byen edik zot lekor lo bann maladi seksyel. Dokter Marie in osi prezant sif bann lansentman anba laz e lavortman. Sif rikorde lannen pase, 256 zenn fi in ansent anba laz, ladan 54 ka in avorte. Dokter Marie in dekrir sa bann sif konman alarman. Letan nou koz lo lasante, ou lasante seksyel ek reprodiktiv, i form par entegralman dan ou lasante an zeneral, ok? So, letan nou pe koz lo bann keksoz parey dyabet, tansyon, nou bezwen osi koz lo ou lasante reprodiktiv ek lasante seksyel, akoz i form par sa bann ou lasante an zeneral. E letan ou pe koz lo lasante reprodiktiv, sirtou avek bann zenn, nou pa sipoze diskriminen e nou sipoze eksplik zot ki bann risk ki vin avek lasante reprodiktiv. Mon dir, dan lannen 2015, ti annan 194 manrmay lekol ki ti ansent, it should shock you. E akoz fer krwar ou annan ou senk laklas S5 dan en lekol, dan en laklas i annan 30 manrmay, si ou pe fer 30 fwa 5, i ariv 150. Ok? So, fer krwar en lannen S5 antye, tou manrmay in ansent dan sa lannen. So, mazinen konbyen manrmay i annan dan zot lekol, konbyen manrmay i annan dan S5. If you think about tou sa bann manrmay ansent at the same time, that's a lot of kids. And we are talking about more numbers laba anler, right? So we are talking about 194, 211, 297. It's massive amount of numbers ki nou pe war pour dir manrmay, they're getting pregnant. And ou pe koz lo manrmay ki pa ankor fini lekol, manrmay ki napa en fason income pour zot sonny piti, manrmay ki napa en fason, napa sipor. Laplipar manrmay, they find themselves on their own letan zot in fini ganny sa zanfan. So it's a lot. It's something that's very alarming and very worrying. Definitivman nou pou bezwen al koz lo la, akoz pour mwan osi, i annan en kantite lenformasyon ki'n sorti ozordi bomaten ki en pe sokan, sirtou lo kote aborsyon, marmay 12 an an montan, ki bokou bann aborsyon osi pe ganny fer an deor lopital. I montre osi ki paran osi i deryer sa bann keksoz ki pe arive, e i montre osi ki i manke ledikasyon paran kot i konsern lasante reprodiktif zot zanfan. I plito en tabou, sirtou ler i konsern seks. Prezan zot pou plizoumwen kasyet ouswa parey in ganny dir par dokter bomaten, bann paran i donn bann keksoz pour detri sa lansentman, san realize ki i annan reperkisyon pli lonterm lo zot zanfan pli tar kot zot lasante konsernen. Miss Nicole Esther, ki en fanm saz, in donn en apersi zeneral lo servis kontraseptif avek bann zenn, ki bann defi ki zot fer fas avek parmi plizyer topik. I en letan tranzisyon kot bann zenn i fer fas avek en kantite challenge. Parey nou konnen, bann sanzman lekor nou'n dir, bann sexual involvement, parey a sa laz zot en ler ganny entegre, zot al fer seks a en laz byen boner. Nou pe dir parey Dokter Marie in dir, 12 an, zot konmans involve. E parfwa i vini avek bann peer pressure ki bann dalon i mete lo zot pour zot fer seks. Pa toultan, i annan zot ki parey Afi in dir, petet in ganny rape, wi, me sa i enn ant, me parfwa nou kontan eksperimante ki fer nou vwar ki nou al fer seks a en tre zenn az, akoz nou dalon i dir nou i fer i byen, nou osi nou krwar i byen pour nou ale pour nou fer seks. Manmzel Laboudalon i dir ki Minister Zafer Sosyal i admet ki annan mankman kot i konsern travay ansanm pour adres lasante reprodiktiv bann zenn adolesan. Dokter in osi mansyonnen ki lo kote lasante, bokou progranm, servis i geared towards plito lasante bann adilt, me nou oubliy sa pti bout kot bann zanfan osi. Par egzanp, sa legzanp ki ti donnen, i dir koumsa bann zanfan pa pe ganny screen toulezour zot. E si ou'n konmans fer seks 12 an, e apre 18 an, ler ou'n vin adilt, ou pe al ganny screen, savedir si ou annan en sitiasyon lasante i pa ganny dekouver boner, e sa i en problenm. So, ledikasyon lasante reprodiktif bann zanfan, i neseser ki tou partner i zwenn ansanm petet pour nou vwar ki mannyer nou kapab fer li en pti pe pli byen pour benefis nou bann zanfan e osi pour lasosyete pli tar. Bann partener pe swete ki apre sa senpozyonm, bann adolesan i a pli byen kapab koz lo sa topik. Avek kontraseptif. En fiy 16 an pe rekipere lopital Sesel apre lensidan kot en boutey delwil doliv in eksploze dan son lanmen. Sa lensidan ti arive yer e son papa i dir ki premye fwa i vwar en lensidan parey. Zis pour averti zot ki dan sa reportaz, i annan zimaz ki kapab en pe sokan pour serten dimoun. Delwil doliv i enn bann zengredyan ki bokou dimoun i kontan servi, sirtou pour zot salad ganny en pli bon gou e osi en opsyon pli an bonn sante ki bokou dimoun i servi. Ozordi, atraver en post lo medya sosyal, nou'n aprann ki in arive en lensidan yer kot en zenn fiy, Chloé Payet, in resevwar en blesir dan son lanmen apre ki en boutey delwil doliv ki ti pe servi ti pete dan son lanmen. Rodney Payet i papa Chloé e i ti kot lakour ler sa lensidan ti arive. Mon ti deor, mon tann leokri. Mon ale, mon ale, i pe bennyen dan disan. In ganny koupe, in ganny blese gravman dan son lanmen. E ler nou al gete, en boutey delwil. E prezan in eksplik nou ki ler in pran sa delwil, in servi, in rebouse. Ler i ti anbous sa boutey pour li remet dan son plas, i dir sa delwil, sa boutey in vin so, vreman so, i ti in eksploze dan son lanmen, in bles li. E sa kalite blese, nou ti war ki nou ti bezwen anmenn li koud. Me ler nou ti ariv casualty, dokter ti tyeke ki i ti pli grav ki nou ti krwar. E zot ti bezwen anmenn li dan theatre akoz son gro pous pa ti pe bouze. Zot in bezwen al koup son lebra en pti pe pli o, kit son par la son lanmen, pour zot rode kote son tandon i ete, pour zot kapab aziste. I pran apepre 2 zerdtan edmi dan theatre. E la i ankor lopital, i pa ankor sorti. Petet dan lasemenn dokter a larg li. Son lanmen gos, actually, zot in bezwen met en lakok parey ler ou'n kas lebra, akoz i telman frazil sa loperasyon, si i fer bann mouvman en pe an tro, i kapab rekas ankor. Zot in bezwen met li dan en lakok, Apre, pli tar, mon mazinen mon pou bezwen fer fizyo, akoz dapre dokter, i dir pou pran en pe letan pour li kapab rekipere. Petet kote sa boutey delwil ti ete? Delwil ti dan lakwizin, normal. I pa ni sitan pre avek cooker, parey i annan dimoun i dir petet lasaler. E, non. Msye Payet i dir ki premye fwa i vwar en tel lensidan e i pa ti ekspekte si en keksoz koumsa ti kapab arive. I dir ki erezman ti annan dimoun kot lakour letan sa lensidan ti arive avek son fiy. Mon mazinen si nou pa ti la, nou ti zis li ki ti la, mon krwar nou ti pou vin anmas en lanmor. I ti pou bleed deza ler nou ti la, ti'n perdi en kantite disan, ti'n senny en kantite. E osi, konsernan sa delwil li menm, si mon'n rod en lot, mon'n tourn kot sa supplier, mon'n rod en lot sa boutey, mon pe fer tou bann prosedir pour sa delwil ganny teste. Si vreman li menm sa delwil i annan bann konponan ki petet ki'n fer sa leksplozyon, mon pa ti a swete ki sa delwil i ganny kite lo shelf. Mon ti a swete ki sa delwil i ganny tire lo market. Mon pa ti a kontan i ariv okenn sa lensidan ankor avek personn. Dapre resers ki nou'n fer lo internet, i annan bann lensidan kot boutey delwil doliv in pete, swa dan lanmen ler dimoun pe servi, oubyen dan zot kabinet dan lakwizin. Me sa i en keksoz ki ariv vreman rar. Dapre resers, i annan de rezon akoz sa i arive. Premye, i akoz si letan sa oliv li menm i ganny ramase, i pran en pe letan pour li pas atraver prosedir pour tir son delwil, bann disik dan sa oliv i ganny letan konmans fermante, e alors i ede par ler pour fer ki boutey delwil doliv i kapab pete. Dezyenm rezon ki nou'n vwar, se ki sa boutey li menm ki pete akoz sa kalite materyo ki'n fer avek, oubyen akoz in sofe e resofe a plizyer repriz, ki fer li vin fay apre en serten letan, i kas tousel. Gouvernman pe revwar latab saler pour bann travayer dan servis piblik. Nouvo latab saler ki pe ganny propoze pou annan 12 band dan plas 20, me i reste 15 letap ouswa step. Sekreter an sef kot Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, in dir ki dimoun pou progrese lo sa latab baze lo zot performans e sitiasyon ekonomik pei. Pour lannen 2023, gouvernman pou depans 3.4 bilyon roupi dan saler travayer sekter piblik, ki reprezant 11.3% GDP pei. Sa i enkli logmantasyon saler ki pou pran lefe apartir Avril lannen prosen. Avek sa logmantasyon dan saler, pe osi annan revizyon dan latab saler, ki li osi pou pran lefe apartir Avril lannen prosen. Dernyen fwa ki latab saler ti ganny revize ti an Avril 2019. Nouvo latab saler ki pe ganny propoze la pou annan selman 12 band dan plas 20, me i reste avek 15 letap ouswa step. Saler pli ba lo sa latab, sa i band 1 e step 1, pour 7,343 roupi, tandis ki saler pli o, band 12, li pou konmans lo 87,893 roupi. Pou napa okenn dimoun ki lo zot saler konmela, letan pou konsolid sa kat allowances, apre ki pou donn zot 10%, napa personn ki pou tonm lo sa band 12. Me par kont, nou annan dimoun ki tonm lo band 11, nou pe koz zis travayer sekter piblik la nou, en. Nou pa pe get bann constitutional appointees, zis public sector. Nou annan dimoun ki pou tonm, par egzanp, band 11, step 1, li 70,137 roupi, the proposed grid, e nou annan, pa bokou, me selman nou annan apepre 11 an total, travayer sekter piblik ki currently pou tonm dan sa range band 11. So band 12, i pou la, pou konmans sa lespas ki pou donnen, letan anmezir dimoun i bouze lo grid. Pour ki en dimoun i progrese lo sa nouvo latab saler pou depan lo diferan konponan. Sa i enkli formasyon ouswa kalifikasyon ki sa dimoun i annan, ki a osi reflekte dan son performans. Ki nou anvi fer la, nou se sanz kiltir, en. E dan sanz kiltir, nou bezwen pe sanz osi fason ki dimoun i panse, sanz en pe mindset dimoun. I annan de ler ki ou fer training, not for you to get just sa 200, 500 roupi. Ou devret pe mazin li plis ki sa. pour ou pli efektiv dan ou louvraz e apre pour ou kapab progrese dan ou karyer. Me wi, letan ou fer training, si ou vin avek nouvo skill, avek nouvo fason fer, i vedir ki nou devret reward ou plis. So, sanmenm sa, i annan bann lezot filozofi osi ki nou pe sanze, kot an se moman, nou pey dimoun pour kantite letan ki zot fer dan lanplwa. OK? Pli ou akimil lannen, ou akimile, ou ganny plis larzan. Sa i en filozofi ki nou pe travay lo la pour nou sanze. Sa ki prodiktiv, se zot ki pou ganny sa bann increment pour zot bouze dan zot saler. So sa bann bwat la, sa bann grid, ki dimoun i dir ou koumsa zot pa bouz ditou, pou annan mouvman dan saler. E sa mouvman pou baze lo performans. Ou pa pou zis progrese lo nivo saler, me osi ou ava progrese lo nivo karyer. En lot konponan ki kle dan progresyon en dimoun lo latab saler i sitiasyon ekonomik pei. I annan bokou konplent, par egzanp, lo servis ki nou gannyen dan servis piblik. E i annan bokou nou ki konplent sa servis, me selman letan ou anmenn bann filozofi pour ou fer gouvernman vin pli prodiktiv, pour nou kapab ganny pli bon servis, ou ganny en pe kritike. So, ankor la, annou vwar pour dir, sa ki nou pe fer, se pour fer gouvernman vin pli performing. E si nou, nou pe fer nou louvraz pli byen, private sector i kapab fer pli byen, e sa i pou annan retonbe dan lekonomi. E letan i annan retonbe in the economy, sa 11% GDP ki nou koz lo la touletan, i ava plis, e i ava donn nou plis loportinite prezan pour nou kapab fer sa bann increase ki dimoun pe demande. So, letan nou pe koz amelyor pri lavi, fodre sak endividi dan nou pei, nou bezwen vwar ki mwan osi tou mon responsab pour mwan improve mon pri lavi, pour mwan improve mon basic pay ki mon anmenn dan lakour. Performans bann travayer pou baze lo serten kriter ki sak landrwa travay pou etabli letan zot pe evalye zot nivo prodiktivite. Lo size taks lo saler, sa pa ekspekte annan sanzman ladan, me avek sa logmantasyon dan saler, pou annan dimoun ki pou aprezan konmans pey taks. Taks i ganny peye lo package total. So, diferans pour se ki zis bann dimoun ki pou sot sa bracket kot pa ti pe pey taks, ler i pou met sa 1000 roupi an plis, or sa 10% ki zot pou gannyen, la the tax would be lo sa amount in excess of sa bout ki zot pa ti pe pey taks. Ler en dimoun i ganny en promosyon, i vin, i mars parey, en dimoun i ganny en promosyon, i ganny higher package, taks i antre, akoz ou move to the next level, taks i already la ki kouver, napa nanryen ki'n sanze ek taks. So, i pa vreman pou afekte dimoun per se. Propozisyon nouvo latab saler pou ganny prezante devan Lasanble Nasyonal boner lannen prosen, e enn fwa ki sa prozedlwa i ganny aprouve, Biro Servis Piblik pou met an piblik plis detay lo bann sonm presi ki pou lo sak letap. Sesel in donn son lasirans ki pou onor son langazman pou organiz 13yenm edisyon Zwe CJSOI dan ankor 2 an. Sete Minis Morisyen responsab pour spor, Stéphane Toussaint, ki ti remet paviyon Zwe de Zil avek Sekreter Prensipal Seselwa pour Lazenes ek Spor, Ralph Jean-Louis. E dan sa 12yenm edisyon ki'n terminen yer Moris, kot sa zwe Sesel in fini avek 12 meday lor, nef an plis ki an 2018. Komitman ki gouvernman in fer, e nou bezwen onor nou komitman, nou bezwen met nou pare boner. E parey nou'n vwar sa zwe ki'n pase la, ou'n la, ou'n eksperyans li, in deroul byen, e nou, nou bezwen fer pli byen ki sa. Alor preparasyon i bezwen konmans boner, boner dan tou laspe. Preparasyon nou atlet, nou pa kapab zis host en levennman ki bann pei ki vini pran tou meday. Nou osi nou bezwen fer sir ki nou ogmant nou tally meday next time sa zwe i fer. La nou'n sorti trwa, nou'n ariv 12. Mon espere nou a fer pli byen. Nou bezwen pran kont osi pour dir Madagaskar pa ti la. E Madagaskar i en gro pouvwar li. OK? So, i en komitman ki nou bezwen fer sir nou'n pare ler 2025 in vini pour nou akeyir sa zwe e donn lazenes Seselwa e lazenes Losean Endyen en platform pour zot demontre zot talan sportif e osi dan lezot laspe. E zisteman, avek nou dan studio la aswar, nou annan Vitana Gabriel, ki ti ansanm avek en lekip sport ki'n pas anviron 10 zour Moris. Vitana, i pa premye manifestasyon sportif Losean Endyen ki ou'n asiste, ki mannyer ou'n kouver, ki mannyer zot in vwar en pe lorganizasyon, latmosfer e tou keksoz an zeneral? Anfet, Gail, in en zour ki'n pas vreman, vreman byen, mon kapab dir, lo kote lorganizasyon, lo kote medya e tou sa. Mon kapab dir in en zour ki'n pas vreman byen, vreman byen. Nou pa kapab dir pour dir nou'n rankontre okenn gran problenm ki napa en solisyon. E zisteman, avek ou ti annan trwa zournalis senior SBC ki'n ale, e ek zis en cameraman, ki mannyer zot in reisi kouver sa, e osi ki mannyer ou'n vwar partisipasyon bann lekip Sesel? Anfet, Gail, wi, nou'n al trwa nou, 12 evennman sportif, trwa nou. Byensir, in en pe difisil pour nou kapab anmenn tou levennman sportif, me selman nou'n fer nou mye kot nou'n kapab, e deplis nou'n ganny en pti pe kolaborasyon avek lasenn televizyon morisyen MBC, ki'n ed nou sirtou atraver bann levennman live. E parey nou pe dir, pour nou kapab kouver bann zwe, nou'n bezwen asize tou le swar, diskite, regard en pti pe bann progranm ki pou annan demen e kote nou krwar sans Sesel i ete, kot nou kapab ganny meday, kot la nou'n konsantre en pti pe pli for laba, me toutfwa i pa'n anpese, par egzanp, mon'n kot futsal, e nou'n aprann ki dan naze, konpetisyon naze in entans, nou annan sans pour nou ganny meday lor, nou bezwen kit futsal, tay en pti kou kot naze pour nou fer sir ki nou pa mank sa ki pe arive laba. E apre nou'n osi servi nou bann diferan platform sosyal ki annan, parey Facebook, WhatsApp, tou sa, kot nou'n kapab tir bann pti portre, fer bann pti interview atraver telefonn, record bann pti voice clip, tou sa, e poste zis pour kit nou bann lodyans isi Sesel azour avek kwa ki pe arive. E ki mannyer zot in vwar performans bann lekip Sesel? A, be pour dir performans Team Seychelles in enn vreman, vreman formidab. Parey ou'n dir, dernyen zwe 2018, nou ti ganny nou 11 meday. E la, si mon kapab met li koumsa, nou preski dir triple, parski nou'n ganny nou 45 meday. E ladan nou'n vwar nou'n ganny nou 12 lor. Donk, i montre ou pour dir ki performans Sesel in enn vreman, vreman ekselan. Gail, fodre dir ki nou'n osi fer listwar dan sa zwe CJSOI, sirtou kot tenis i konsernen. Nou pa'n zanmen ganny meday dan okenn zwe Losean Endyen kot tenis i konsernen, ki swa Zwe de Zil oubyen CJSOI. E la nou vwar nou'n ganny trwa meday, meday bronz. Donk, i montre ou pour dir ki bann atlet in donn tou sa ki zot ti kapab. E vwala rezilta kot nou vwar pour dir nou fini avek 45 meday e trwazyenm an zeneral lo klasman zeneral. Mersi, Vitana. E taler, dan Nouvel Sport, zot a kapab aprann plis lo sa zwe CJSOI dan Nouvel Sport. Lasanble Nasyonal in aprouv lapwentman Gervais Moumou, Kenneth Racombo e Georges Tirant konman nouvo anbasader. Sa ti fer pandan sesyon apremidi. Zot lapwentman in ganny propoze par Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. In accordance with Article 63(1) and 64(1) of the Constitution, Ti atraver trwa mosyon separe ki Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti prezant lapwentman Gervais Moumou, Kenneth Racombo ek Georges Tirant konman anbasader. Premye pour pas devan Lasanble Nasyonal ti Msye Moumou. Ti zwenn Minister Zafer Etranzer anver lafen 2008, antan ki zofisye protokol. Sa pozisyon ti donn mwan loportinite pour aprann e devlop bann konesans e konpetans de baz ladiplomasi e kalite neseser pour devlop en diplomat. Se pandan sa letan ki mon ti aprann lenportans fer serten sakrifis personnel kan ti neseser pour benefis lorganizasyon e pei. Mon ti osi ganny sans partisip dan bann progranm devlopman pour bann zenn diplomat aletranze, e mon ti osi ganny loportinite pour mon akonpanny minis sa letan kot bann konferans enternasyonal e rezyonal. Msye Racombo osi in annan en long karyer dan Departman Zafer Etranzer, kot in okip plizyer pozisyon, enkli dan Lanbasad Sesel aletranze. An 2019, i ti ganny apwente sekreter prensipal pour Departman Lekonomi Ble, en pozisyon ki ankor pe okipe. Mon en dimoun ki patriyotik, mon kontan mon pei, Mon kontan mon pei en kantite, annefe. E ti enn bann rezon akoz mon ti aksepte pour retournen pour vin PS Blue Economy. So, dan 5 an, mon ti a kontan still dan en platform diplomasi, si zot aprouv mon nominasyon, epi defann lentere mon pei avan tou. Kanta Msye Tirant, son karyer in diferan konpare avek sa de lezot kandida ki'n ganny apwente anbasader, kot in servi konman pret dan Legliz Katolik e osi okip plizyer pozisyon dan gouvernman. By lefe ki mon pa sorti dan sa departman, petet osi Prezidan dan son sazes in vwar atraver rekomandasyon ki enportan anmenn en nouvo fason fer. E letan mon regard foreign policy, annan sa kote inovativ, sa kote dinamizm. E mon mazinen kan anbasader, ou pa negosye zis bann pei, zot Minister Zafer Etranzer, me i annan bann lorganizasyon ekonomik, bann lorganizasyon kiltirel, edikasyonnel. I tre probab ki kot mon ganny swazir, zot a swazir pour met mwan, si mon ganny aprouve poste, i pou annan serten kontribisyon. Konman prosedir zot lapwentman, zot ti enterakte avek bann manm Lasanble Nasyonal atraver kestyon-repons e ti annan deba lo sa bann mosyon pour zot lapwentman. Nouvo prozedlwa Accommodation Tax Bill pou permet gouvernman ranmas 118 milyon roupi lannen prosenn an term turnover tax lo mwayen ek gran lotel. Parey ti anonse dan son ladres Bidze 2023 le 4 Novanm, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ti prezant sa prozedlwa ki Lasanble Nasyonal in aprouve an linanimite. Sa prozedlwa ki pou kapte 11 lotel ki Minis Naadir Hassan i dir zot tonm dan sa kategori biznes ki pe fer en reveni par lao 25 milyon roupi par an. Dan sa 11 lotel ki tonm anba sa kategori, zot ti fer anviron 4.75 bilyon roupi an reveni an 2021. Me zot in pey selman 60.1 milyon roupi reveni anba business tax, ki reprezant selman 1.3% lo zot reveni total. Parmi sa 11 gran lotel, selman kat lotel ki'n pey business tax an 2021. E anvi ki lendistri tourizm i kontribiter mazer dan lekonomi, gouvernman pa pe ranmas otan reveni avek sa lendistri. E ziska prezan, lendistri tourizm pe kontribye anviron 8% taks lo biznes. Mon'n deza mansyonnen ek Lasanble oparavan ki nou okouran ki an rezilta transfer pricing, pei pe perdi bokou reveni. Vandredi pase, Lasanble Nasyonal ti aprouv prozedlwa lo lamannman taks biznes pour met nouvo provizyon ki pou ranforsi nou bann lalwa e minimiz sa pert dan reveni. Me selman, menm avek sa, nou konstate ki bokou reveni pa pe ganny kolekte. Avek lentrodiksyon sa prozedlwa Accommodation Turnover Tax, nou ekspekte kolekte 118 milyon roupi an 2023. Premyerman, mon bezwen dir ki mon dakor avek prensip sa taks li menm an sa ki konsern bann gran letablisman. Me dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i dir ki annan plizyer konsern apropo sa prozedlwa. Nou fek pas en lalwa ki sipoze in ganny travay lo la avek bann konsiltan etranze an se ki konsern transfer pricing. Petet kestyon ki vini pour mwan la an premye lye se, eski zot pa trust sa lalwa transfer pricing pour anmenn en rezilta? E alors gouvernman i bezwen vin avek en lot taks pour sey capture sa ki zot lalwa transfer pricing pa pou kapab fer. Lamannman ki'n fer pour minimiz risk transfer pricing, i fondasyon ki bezwen ganny met an plas, ok? Me annou pa krwar pour dir akoz nou anmenn en lalwa, transfer pricing i disparet, ok? Se i bezwen annan building of capacity dan SRC, akoz ler ou pe al get transfer pricing, en issue compliance, e ou bezwen build kapasite, e sa in komanse, i annan bann expert ki la ki pe build kapasite SRC, i annan envestigasyon ki ou bezwen fer lo kote compliance lo la. Me son rezilta li menm li, ou pou war plizyer lannen down the line. Minis ti adres konsern en lot MNA US, Churchill Gill, manm elekte pour Baie Ste Anne Praslin. Mon'n toultan lev konsern a plizyer repriz ki mon ti ganny loportinite pour fer li pour benefis pei. konsernan bann serten laranzman avek bann gro biznes ki anefe endirekteman pe ed sa bann biznes pour pa pey taks. Akoz i kler ki sa bann biznes i fer profi. Me sa bann laranzman i donn zot sa bon loportinite ek zouti pour zot kapab deklar pert. I ti osi poz kestyon lo size penalti pour biznes ki pa respekte sa lalwa, ki Minis in dir ki provizyon pou ganny fer dan en lamannman dan lalwa Revenue Administration Act byento. Parmi manm LDS ki ti partisip dan deba, ti dirizan zafer gouvernman Bernard Georges e MNA Mont Buxton Gervais Henry, ki toulede ti koz lo bann proteksyon legal ki biznes akomodasyon touristik i annan. Tourism, Mr Speaker, i en lendistri profitab, i kler. E nou remarke, par egzanp, dan nou bann pli pti zil, Praslin, spesifikman avek La Digue, sa trickle down i bokou, bokou pli obvious. Ou vwar benefis ki sa lendistri touris i anmennen pour bann dimoun direkteman. E se sa, mon krwar, model ki nou devret swiv. Kot en lenvestiser i pa per pour son lenvestisman, akoz i konnen son lenvestisman pou proteze. Biznes pa devret trakase krwar pour dir nou pe touf zot. Parski mazinen pour dir dan Bidze sa lannen zot ti'n deza ganny en konsesyon an term zot taks. Biznes taks ti redwir sorti 30% pour vin 25% pour bann biznes ki pe fer par lao 1 milyon roupi. Nou rapel sa. E semenn pase, nou'n fek redwir taks sorti 20% pour vin 15% pour bann benefis non moneter pour anplwaye. Donk, i en reform ki pe kontinyen. E nou konman en Lasanble, nou bezwen swiv sa e nou bezwen siporte. An plis, nou a rapel ki gouvernman in donn en langazman pour revwar striktir VAT a lavenir avek sipor IMF. Kot i ava annan lentansyon angaz avek kominote biznes, adres bann febles lo lalwa aktyel e klarifye bann prosedir ki an plas. E nou ekspekte, i annan en commitment ki'n ganny fer ki pou annan en rapor lo sa size ki ava ganny prezante avek Bidze 2024. Minis Naadir Hassan i dir ki Accommodation Tax Bill i parmi plizyer mezir ki gouvernman pe pran pour fer rezim taks pei vin pli modern e koleksyon taks pli pratik. Tou manm ti vot lo merit zeneral, osi ki vot lo bann lamannman ki ti ganny propoze pandan staz komite. Mersi, mon krwar tou manm in vote. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in felisit Lasanble Nasyonal pour travay ki zot pe fer konman en manm SADC PF, en regroupman bann parlman rezyon Sid Lafrik. Speaker in osi rekonnet zefor bann ansyen manm Lasanble ki'n okip diferan pozisyon dan sa lorganizasyon, ki dir in siport son nominasyon konman nouvo prezidan SADC PF. I ti fer sa remark dan sesyon Lasanble Nasyonal bomaten lo son retour apre son partisipasyon dan 52yenm sesyon plener SADC PF semenn pase. Tou nou'n vwar ki mannyer sa langazman ki nou bann manm Lasanble i pran lo toulede kote latab pour kapab kontinyen os bannyer Sesel e os bannyer sirtou Lasanble Nasyonal. Alors, mon krwar mon devret osi felisit ou pour nominasyon konman Speaker SADC PF, e mon swete ki sa i ava donn loportinite osi pour Lasanble Nasyonal Sesel konman en kolektif pour kontinyen ganny sa louvertir pour kapab fer son travay lo en nivo enternasyonal. E sa ki nou apel sa diplomasi parlmanter, ki en keksoz ki'n konmans ganny plis lelan, i ava kontinyen devlope. E nou swete ki atraver ou nominasyon, ou a kapab osi met en pe plis presyon lo gouvernman Sesel pour kapab met en pe plis resours a dispozisyon Lasanble Nasyonal pour li kapab kontinyen fer sa langazman dan bann lezot groupman enternasyonal. Konman en manm egzekitif SADC e dirizan bann madanm dan rezyon SADC, akote lezot manm ki konpri Onorab Bistoquet, Onorab Samynadin, Onorab Labrosse, Onorab Irani e Onorab Vidot, ki form par delegasyon SADC PF Sesel, nou fyer pour annan ou alatet sa lorganizasyon. Anmenmtan ki nou dir ou felisitasyon de lapar tou manm SADC PF e tou lezot manm onorab e osi nou Lasanble Nasyonal, mon osi oule asir ou tou nou sipor dan sa travay ki devan ou pandan sa de prosen lannen. Bann manm Lasanble Nasyonal, enkli le de dirizan, Bernard Georges ek Sébastien Pillay, osi manm SADC PF, Regina Esparon, ti zwenn pour felisit Speaker Mancienne lo son lapwentman konman Prezidan SADC PF. Mon demann zot leskiz, mon'n relir sa ankor. Nou al lo prosen nouvel lo Lasanble Nasyonal ki kontinyen son travay demen avek en prozedlwa e en mosyon. Sa prozedlwa pe fer lamannman dan Lalwa Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. E mosyon pe demann Lasanble pour aprouv en bidze siplemanter plis ki 167 milyon pour lannen pase. Lo son retour dan Lasanble Nasyonal, Speaker Mancienne in fer sorti son lapresyasyon pour travay ki William McIntyre in fer pour Sesel, sa apre son lanmor anviron de semenn pase. Msye McIntyre in en personalite enportan dan Sesel ki'n rikord dan plizyer liv e lartik ki'n rikord listwar nou pei e petet i istoryen ki pli rekonnet dan nou pei. Son travay dan Sesel konman en fis adoptif, mon kapab dir, in met li dan nou leker e nou anvi remark non selman son lakonplisman, me osi legacy ki i kit deryer dan nou konesans nou prop listwar. Mon eksprim mon kondoleans pour lafanmir e zanmi Msye McIntyre pour son dese. E zisteman, nou swiv en profil lo istoryen e ekriven William McIntyre ki ti ne Lekos e ki natiralize Seselwa. William McIntyre, osi koni konman Bill, i enn bann istoryen ki'n fer plis resers e konpilasyon lo listwar Sesel, kot in al dan bann sours menm en pe partou otour lemonn: Grann Bretanny, Lafrans, Moris, La Réunion e menm Lanmerik. An tou, in ekrir senk liv lo listwar Sesel: Rivals in Eden, The History of Seychelles, 1742 a 1818, Hard Times in Paradise, The History of Seychelles, sa enn ant 1827 a 1919, To Be a Nation, The History of Seychelles, ant 1920 a 1976, Another Story, The History of Seychelles, ant 1976 depi nou lendepandans ziska 2020, e Echoes of Eden, ki li i en koleksyon bann zistwar Sesel. Ki vedir, an gro, in detay en pe listwar Sesel depi 1742, menm avan kolonizasyon Franse, ziska 2020. William McIntyre ti ne an Out 1927 e grandi Glasgow, Lekos. E son lanmour pour Sesel ti konmans an 1955, ler i ti vin isi pour premye fwa konman en zournalis. An 1958, i ti marye avek en Seselwaz, kot zot in annan trwa zanfan e plizyer pti zanfan. I ti batir son lakaz Glacis an 1977 e an 94, apre son retret, i ti vin reste permanan. E an 2016, i ti ganny sitwayennte Seselwa. Son resers lo listwar Sesel ti konmans dan bann lannen 80 e ti ale ziska tou resaman. I ti lans son dernyen liv lo listwar Sesel apre lendepandans an Me sa lannen State House. I bon note, pour son gran dedikasyon e travay lo listwar Sesel, an Zanvye sa lannen, Larenn Elizabeth II ti onor li e fer li vin en manm Lord Lanpir Britanik ouswa MBE. Istoryen Seselwa Britanik William Bill McIntyre ti mor le 1 Desanm sa lannen a laz 95 an. E servis fineray Msye McIntyre ti fer bomaten kot Katedral Sen Pol. Lanmerik pe organiz en konferans enternasyonal pour bann pei Afriken. Sa some Lanmerik Lafrik pe fer Washington depi demen le 13 ziska le 15. E se Prezidan Ramkalawan ki pe diriz delegasyon Sesel kot sa konferans enternasyonal. I fer dezyenm fwa ki Lanmerik i organiz sa konferans. Premye some ti fer an 2014, pandan lepok ki Prezidan Barack Obama ti o pouvwar. Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, in dir ki Sesel pe partisip dan sa konferans pour fer avanse lentere bann pti leta zil ki ankor pe devlope. So far, nou pa'n war nanryen ki dir i annan bann dosye ki pou tret spesifikman pti zil. Nou, nou bezwen regarde dan sa bann tapaz ki pou annan, kot sakenn pou annan son mo pou dir kote nou, nou pou fer nou lentere pase. Byensir, sekirite maritim an partikilye, i konsern nou. Tou bann keksoz pou fer avek proteksyon lanvironnman, sanzman klimatik, i bann size ki i enteres Ameriken, me i osi enteres nou. Nou ti a kontan ki Lanmerik, parey nou pe demande avek bann lezot gran pei, bann lezot lenstitisyon miltilateral, ki zot pran an konsiderasyon vilnerabilite bann pti leta zil. Ler nou vwar oryantasyon gouvernman Ameriken la, zot pe met en kantite lanfaz lo Lafrik prezan. Me si Lafrik i kontinan ki nou konnen, in terms of free trade area, i potansyelman enn dan bann pli gran, lazenes Afriken, bann konsern ki konsern lanvironnman, ki konsern sekirite, ki se swa maritim ou lezot. Mon krwar gouvernman Ameriken in pli konsyan la ki bann anje i annan lo kontinan Afriken. E donk sa some li menm, se pou angaz bann leadership a pli o nivo lo kontinan Afriken dan sa bann diferan domenn. Me i annan osi en size enportan ki petet i pa direkteman lye avek sa, se tou sa diskisyon ki annan otour miltilateralizm. Kot dan lemonn ozordi, ki sa swa en kote ouswa en lot, fodre ki nou konpran ki nou dan en monn kot en dimoun, en nasyon li tousel pa kapab ale pran serten aksyon. So, miltilateralizm pour bann pti pei parey Sesel, i tre enportan. Akoz sa i nou cushion, sa se sa ki donn nou sa proteksyon, en pe si ou le. Donk nou, sa i ava en loportinite pour nou fer tande nou lavwa. Prezidan lo son kote ki pe lead delegasyon, i ava annan diskisyon a son nivo. E mwan avek, dan mon kote, avek State Department, mon annan posibilite osi lo mon kote. Sa ki good dan sa, anfen, sa ki byen dan sa konferans, se ki pou annan posibilite interact avek bann congressmen, bann politisyen, bann businessmen e women dan Lanmerik. Minis, eski ou optimis ki sa some pou anmenn keksoz konkre olye ki zis en talk shop? Gard sa, laz ki mon'n arive, e ler mon, konmsi ler mon kont bann diferan konferans ki mon asiste, ou a pardonn mwan si mon vin sinik, e la mon pe koz fran, ki mon vin sinik, e kot en kantite diskour i ganny fer a sak fwa. Zoli parol i ganny fer dan en kote ou en lot, me apre swivi, delivre lo sa bann commitment, sa bann langazman ki ganny fer, i tarde pour vini, mon a dir tarde pour ne pas dir pa vini. E Chargé d'Affaires kot lanbasad Ameriken ki baze Moris, Satrajit Sardar, in dir ki sa some Lanmerik Lafrik pou ede etabli en nouvo partenarya ant Lanmerik e bann pei Afriken. Msye Sardar in anonse ki dan ka Sesel, Lanmerik pe menm eksplor posibilite etabli en prezans diplomatik pli permanan isi Sesel pou ede pli byen devlop kooperasyon ant le de pei. Msye Sardar i dir ki nepli tan demande ki Lanmerik i kapab fer pour Lafrik oubyen vis versa, me koman Lanmerik e Lafrik i kapab travay ansanm pour rezoud bann defi mondyal. A great deal of time has elapsed between the first and second summits. As we move forward, and we recognize that, in fact, there is a tremendous deal to be proud of with respect to our shared historical traditions. I think in terms of our common objectives, shared priorities, which have just grown and multiplied throughout the years. This is really an opportunity for us to take stock of that. The U.S. sees our partnership with Africa as essential for U.S. interests in the international stage, but also a recognition of the important role that Africa plays and African countries play in the global stage as well, whether it comes to economic issues, issues related to climate, food security. What do you expect from the Seychelles in terms of what the Seychelles should bring at the table during the summit? We're very grateful for President Ramkalawan's decision to attend the summit. He has played a critical role in being a strong voice for regional peace and security, addressing the threat of climate change, addressing the importance of maritime security, and also representing and ensuring that the notion of democracy and democratic reforms are processes that are not just given lip service to, but are actually taking place on a daily basis. So his own role and presence offer an opportunity to be well represented, to look at those various tracks and opportunities. Seychelles, I think, much like other countries in Africa, historically has faced a challenge in terms of US companies probably looking more to neighbors with the United States rather than to countries in Africa. But I think modernizations of technology, of opportunities for communication, and a growing interest by the American public and the American private sector with the continent offers us a tremendous opportunity for ties in terms of conversations. Until now, the US Embassy has been covering and representing Seychelles remotely through Port Louis. I think we've collectively realized that that's not sustainable for the strength of our long-term relationship. We are very keen to come back in a way that we have not been able to before, and we're serious about it. And we want to make sure that this partnership is sustained. And really, the most effective way to do this is the presence of a senior diplomat on the ground to lay that groundwork. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.